Au commencement, le fleuve parlait. Ses eaux, profondes et mystérieuses, portaient en elles la mémoire ancestrale, un murmure constant qui racontait les histoires d'hier et annonçait celles de demain. C'est dans ce murmure que fut prophétisée la venue d'un enfant unique, un être né entre deux mondes, celui des hommes et celui des esprits de l'eau. Son nom résonnerait à travers les âges, Lianja. On raconte que le jour de sa naissance fut un spectacle divin. Alors que sa mère le mettait au monde sur les rives sacrées, le ciel s'assombrit soudainement. Un tonnerre puissant gronda, non pas de colère, mais comme une acclamation solennelle. Au même instant, défiant les lois de la nature, des centaines de poissons jaillirent des profondeurs du fleuve dans un balai argenté, saluant l'arrivée du nouveau-né. L'enfant brillait d'une douce lueur, comme s'il portait en lui une étincelle du fleuve lui-même. Lianja grandit au cœur de son village, mais il n'était pas comme les autres enfants. Tandis qu'il jouait à des jeux insouciants, lui passait des heures au bord de l'eau, semblant converser avec les courants. Il apprenait à écouter le langage secret des arbres, à déchiffrer les présages dans le vol des oiseaux et à lire l'avenir dans les ondulations du fleuve. Sa connexion avec la nature était si profonde qu'on disait qu'il pouvait sentir le pouls de la terre sous ses pieds. Une nuit, alors que la lune projetait des ombres dansantes sur la jungle, Lianja fut tiré de son sommeil par un appel irrésistible. C'était le fleuve. Sa voix, autrefois un murmure apaisant, était devenue grave et pressante. Attiré vers la rive, il fixa son reflet dans l'eau sombre. Mais ce n'est pas son visage qu'il vit. Une vision terrifiante s'empara de lui. Des villages dévorés par les flammes, des cris de désespoir emportés par le vent et un royaume entier réduit en cendres. Une guerre terrible se préparait à déferler sur son peuple. Dès lors, sa jeunesse prit fin. Conscient du destin qui pesait sur ses épaules, il se mit sous la tutelle d'un ancien chasseur, un homme sage dont les yeux avaient vu passer d'innombrables saisons. Sous sa direction, Lianja forgea son corps et aiguisa son esprit. Chaque jour était une épreuve. Il apprit à manier la lance avec la précision d'un prédateur, à se mouvoir avec la grâce du vent dans les hautes herbes, et surtout, à ouvrir son esprit pour communiquer avec les esprits de la forêt et du fleuve qui seraient ses plus grands alliés. Sentant que le temps était venu, les anciens du village le convoquèrent autour du feu sacré. Dans la danse des flammes et la fumée odorante, ils lui révélèrent l'intégralité de la prophétie qui entourait sa naissance. Celui qui est né pour écouter le fleuve porte un double destin. Il pourra, par sa sagesse, faire refleurir la paix sur nos terres. Mais s'il cède à la rage, il engloutira le monde dans l'implacable colère des eaux. Son pouvoir était immense, sa responsabilité plus encore. Le cauchemar annoncé par la vision devint bientôt réalité. Des guerriers féroces, étrangers à ces terres, surgirent de l'autre côté du fleuve. Leur cruauté était sans limite. Ils pillaient et brûlaient les villages, semant la mort sur leur passage. La peur s'empara des cœurs, mais pas de celui de Lianja. Son cœur battait désormais au rythme du tonnerre qui avait salué sa naissance. Saisissant sa lance, il se lança dans la bataille, prêt à défendre les siens jusqu'à son dernier souffle. Le combat fut acharné. Lianja se battit avec la fureur d'un lion, mais le nombre de ses ennemis était écrasant. Submergé, il fut grièvement blessé et tomba inerte dans les eaux du grand fleuve. Pour n'importe quel autre homme, c'eût été la fin. Mais pour le fils du fleuve, ce fut une renaissance. Les eaux l'enveloppèrent comme un linceul protecteur, le portant dans leur profondeur. Elles pansèrent ses plaies, lavèrent sa douleur et infusèrent en lui leur puissance millénaire. Lorsqu'il refit surface, il n'était plus tout à fait homme. Une énergie bleutée émanait de son corps. Il était devenu l'esprit du fleuve incarné. Le chef des envahisseurs, le voyant réapparaître, ricana. Mais son rire s'éteignit vite. D'un geste, Lianja brandit une lance faite d'eau vive et solide. Il poussa un cri, un rugissement qui ne venait pas de ses poumons, mais des abysses du fleuve. La terre trembla, le ciel s'ouvrit et le fleuve, répondant à l'appel de son fils, se déchaîna. Une vague monumentale, colossale, s'éleva et s'abattit sur les envahisseurs, les balayant comme de simples fétus de paille. La justice de l'eau avait été rendue. Aujourd'hui, la paix est revenue sur les rives du Congo. La légende de Lianja se transmet de génération en génération. Et parfois, quand la nuit tombe et que le fleuve gronde doucement, les anciens sourient. Ils savent que ce n'est pas le courant, mais Lianja qui veille. Le fils du fleuve,
l'éternel gardien de l'âme du Congo. Merci d'avoir regardé cette légende prendre vie. Si cette histoire vous a touché, n'hésitez pas à vous abonner et à activer les notifications pour ne rien manquer de nos prochaines explorations mythiques. À très bientôt.